Әлхәмдүлилләһ, урада тотысы мосылмандар йылдан-йылы күбәя. Рамадан айы ул рухи һәм физик яктан яңыру, тазарыну ысыры. Урада айында нисек дөрес итеп тукланырга, ифтар сәхәргә нидәр әзерләргә дигән һораулар килеп туа. Сәхәрдә бәрәкәт дигән хадис бар. Ысынлап та, иртәнге аш көс бирә, хәл кертә. Сәхәрдә йоклап калһаң, ифтарга тиклем көскә барып китәһең. Иртән ниндәй ризыктарга өстөнлек бирергә кәңәш итәләр? Әни менән баш тартырга. Диеталы туклану буенча белгез нутрициолог Нургөл Шарифуллинаны тыңлайык. Безнең рационда булырга тиеш белок, чөнки ул оҙаҡ энергия бирә. Ул безгә тиҙ углеводлар ашаһаҡ, ул 1-2 сәғәт кешенең күтәренке энергия була ла, ул тиҙ углеводлардан төшә. Шуң көн оҙона кешенең хәле лә булмай, энергия ла булмай, улның уже настроение ла булмай, ул тик ятырга гына уның хәле бар. Туҡмас нимә түгел, а именно рис һымаҡ, гречка, обязательно ит и йәшелсә. Икмәк ул организмда тиҙ үҙләштерелә, и уның энергия тиҙ бетә, организмга көстө бирмәй. Ә беҙ уның менән туйған һымаҡ булабыҙ да ул, но ул тиҙ энергия тиҙ бөткәс, кеше тиҙ асыға, хәле лә тиҙ бөтә. Икмәккә инсулин да күп вырабатываться ителә. Шуға беҙгә мотлаҡ тырышырға кәрәк, рацион һәйбәт булһын. Если беҙ үҙебеҙҙең хәлебеҙ күп булһа, беҙҙең ураҙабыҙ да бәрәкәтлерәк буласаҡ. Ауыҙ асҡанда ла һаҡлыҡ һәм иғтибар кәрәк. Ризыҡты төрләндереп ашау да бик шәп түгел, тип кәңәш итә тәжрибәле белгес. Ҡояш байыу менән күбебеҙ түҙемһеҙлек менән ризыҡҡа ташланып, ҡабаланып ашап ташлайбыҙ да, аҙаҡ ашҡаҙаныбыҙ был ауырлыҡҡа түҙә алмай, эшлектән сыға. Бауыр тирәһе лә сәнсеп алып китә. Күп ашамаҫҡа, ифтарға. Кискеһен иң һәйбәте ул бульон, һурпа. Туҡмасман түгел инде, но иң һәйбәте була инде ул ҡуйы бульон, йәшелсә менән, балыҡ өҫтәргә можно, еңел ит. Ҡара сәй, ныҡ күп тәм-том, уларҙы минимумға кәметәбеҙ инде. Ураҙа тотоу изге ғәмәл. Күп ғалимдар, медицина хеҙмәткәрҙәре уның ыңғай тәьҫирен асыҡлаған. Мөһим ғәмәлдең файҙаға булыуы өсөн нимәгә иғтибар итергә мөһим? Һаулыҡҡа зыян булмаһын өсөн нимәләрҙән һаҡланырға? Беҙ көнө буйы ашамағас, беҙҙең эске органнар, улар йоҡлай тип әйтәйек инде, ябайса әйтһәк, желч ул ҡуйыра. Уны вис эшләтеп ебәрер өсөн йылы һыу кәрәк. Ә беҙ һыуыҡ һыу эсһәк, беҙҙең вис органнар спазмироваться ителә. Ауыҙ асҡас та 2 стакан йылы һыу эсәбеҙ. Ашарға ҡабаланмайбыҙ. Яйлап һыу эсәбеҙ дә, шан намаҙға барабыҙ. Шул намаҙ уҡыған ваҡытта, бит инде ошай вис движенияларҙы эшләгәндә, вис клапандар вис асыла, и вис органнар эшләп китә. Һуңғараҡ яйлап ултырып ашаһаҡ намаҙҙан һуң, беҙҙең нагрузка булмайныҡ организмға. Шул йылы һыу, әйтәйек, ул 50% ураҙаның һәйбәт үтеүенә. Һауыҡ һыу эсһәк, беҙҙең стресс организмға ибермелә вырабатываться итмәй. Ферментлар, желчь, ул вис туңдырылған һымаҡ хәлдә була инде. Матур кәңәше өсөн Нургөлгә рәхмәт. Ураҙабыҙҙы хәйерле итеп тотоп, һаулығыбыҙҙы нығытып, сауаптарына ирешергә насип булан.